Oke, malam ini lucu. Amat Ocong. Ih, anu, apa ini, anu? Asik. Mantap, Israel hadir. Dimas Channel. Lombok. Apa nih, dateng Lombok. Ada gangguan teknis. Halo. Halo. Oke, mantap Australia. Omeng, share, Omeng, Omeng. Share ke Facebook, Omeng. Tutur sabda Pandita Ratu. Agung sinampuran maring Hyang Tunggal kang wiwit putu ning Adam agak ngemak. Gusti Ratu Ki Agung Sinampuran ya. Tatkala nire kasurupan Sang Hyang Diwangkara, uruh suaraning paksi-paksi mari alas wawantang. Mulakin kurang paturuan ira marah bangkong bintang. Aku menok Sang Hyang Surabadi. Kuwi tumarak pada huma puja puji. Sembah maring Ira Hyang Agung Maha Kuasa. Ya, tatruk terping sana widya puri gungai-gungai. Ya, sagala kareng dadi wau kang ucapan mangkana. Dadi surat kekemparan cinarita. Saking hadirasa krama tata, warang cita wili sibaksana mangkana. Adi luwih tata aturan kang ngiter-ngiter raksa kupanya kabeh. Kudur, marisa duwe paningal-paningal sidiring panaksa. Dang, dang, tinggalan si kuntul, si kuntul, si depan Ratu Sri Wardana. Nur Wardana Mayatanda. Ratu asih temani bada, asih temani fakir miskin. Ya, sabaran nire dadar dinadarin, ika mamayukin wong kang panasan, misisin wong kadalaran, kamarurubin wong kang mati budi alusira, ampek martendasa awas mari kita. Alat mandi, kalau yang mangkana mayatanda. Makanya. Saudara-saudara, kalau mau menonton, kita harus ikuti protokol kesehatan. Lanjut, corona. Pakai masker, jaga jarak, jika sering-sering cuci tangan. Eh, locong ini ya. Pagi-pagi aku masih ngeprek-ngeprek doang, eh. Di pangkalan terus asa. Para-para. Ojo. Ada di masker tuh. Kali rase bukan arep dengan ngembuh-embuh. Uninane jaman corona. Jaman dengan sekediq-kediq sakit nae corona. Dengan batuk-batuk seleme Wah lelah lalo leq bangket corona. Karena nyanyi zaman tapi seruan siq datun kita, yaitu memakai masker. Lalo makan kawih masker. Lalo juk bangket kadu masker. Bemontor kadu masker. Bareng kance semama kadu masker. Jaga jarak. Senine kendi milih jaga jarak. 3 bulan lalo juk posyandu, maren-maren teperiksa positif. Ndeq positif corona, tapi positif betia. Ya Allah, ape bahle saq tearan corona ni? Cerite-cerite doang, tapi ndeq kuah baca tele. Araq dengan tekene aran corona, sebulan rumah sakit, bareng bekumpul kance senine anak kance keluarge. Laguq ndaraq bae teruntuk sopoq-sopoq masih bae tilaq. Berembe pemerintah mengeluarkan biaya yang begitu besar, bertriliunan-triliunan kepeng seuran siq datu. Duite saq jari rakyat, nane jari kebudesan. Lalo ojok Sumbawa, kadu surat sehat. Beli surat, perut kanggo liwat. Surat kesehatan, lalo ojok ke puskesmas maupun dinas kesehatan, dia boyaq ruen surat, bebayah. Ape kenen gumi paer ni gamaq bau? Jadi kita harus patuhi seruan pemerintah. Ndeq dia kadu masker tedenge. Laguq ndeq tebeli kepeng tesuruh pindah pururung. Push up. Besigor. Hukuman ape? Hukuman sosial. Jari corona ni angkaq berembe ruen, kemelek kebedait. Corona ni adalah semacam bakteri yang kecil tidak bisa dilihat oleh mata telanjang, menurut pengkajian ilmu medis. Tahu pira medis? Secara lain medis nu dengan kepenelitian nu bedis saran kodek nu. Lain medis kan dia bedis lain. Nah, pertunjukan-pertunjukan tidak boleh. Kalau tak boleh harus melalui protokol kesehatan. Laguq semeton-semeton dari Lombok Tengah bahagian selatan, pagah. Araq ruen dateng ni, araq. Sai dulu, coba cerita dulu. Lupuk. Hai, sai ruen dateng bau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembe pade moneng ide araq peluntuq meyaq. Dia maq agame Islam jage ni, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembe ni pade ngelontoq penembe oneq, yuk. Sakita side bowos, side kamu tunjuk salam dengan bowos. Mati enggak iya baku simparang bowos, ede pak bowos. Potek. Mule bilang jelo bilang malem ketetep kelalu ngaji lamun araq pengajian. Apalagi dukun frekuensi 435 itu. Engkah ke sembahyang subuh langsung ke monitor. Ape aran monitor? Monitor ye itu bahasa ngorari. Dedengah aran monitor. Orari nu ape kepanjangan? Organisasi Radio Republik Indonesia. Amatir Indonesia. Amatir, amatir, ning profesional itu. Ada mengenal itu botek, yo. Ini peran botek. Aku ni naon, ya pun golok mungkin kesadia. Kamu kena mati, side lu kurang lega. Yo. Memati itu adalah perbuatan pidana. Kau pidana menikah elaq pidana. Laguq sakit manuk isu ndak dengah kanti saq bayoq laun berembe saq kande memang. Parah kena hati. Oh, jari sini, oh. Langan ngitung-ngitung umur ke-17 taun dan kena liwat long masih due nyawe melayang isi. Di dua salah, kamu bukan duit. Kamu duit, kamu. Apa sih kena pasal apa? Pasal menghilangkan nyawa seseorang. Sengaja tidak sengaja hilang nyawa orang. Eto kebasin jaksa penuntut umum eto. Gerik bareh perintah. Aku mesaq ndeq kadu masker, ape anggap ngawe masker? Laeq jalan pengondong doang bemasker, nami lantung-lantung manusie bemasker. Kamu jalan laeq, jalan pondong siku, bemaskeran nih. Tren, eto tulak eto. Wah, budaya. Dalam penyatu sekarang corona itu enak. Ah, kali nyadu, pemerintah telah mengumumkan ulah ndeq saq nyadu, jaq nyadu, sambil jande, ah. Aku papuq baloq, bai baloq, kebejoraq tukun rurung, oleh-oleh, jaq araq corona, lamun rona-rona jaq araq. Apa aran rona-rona, lu kanak begiong eto, taek pun mapuq karan eto, woi. Begini tuluq rona-rona nane tuluq penyakit corona saq dateng lengan kulit sini. Oh, jari niki satu corona nu, muli araq kale kenyadu, araq kale kene. Laguq tenurut eleq dedauan pemerintah. Pesen ibu, selalu memakai masker, jaga jarak, dan cuci tangan. Dah kene kesuruh ya, beso ime, lamun gua lalu tukun bangket, apalagi kendang aku. Udah sabun nanti mengke tu. Lamun jaga jarak, anjir tau nine coba aja. Nimbau, nimbau. Nimbau, nimbau. Balik bungkak eto. Nyodong, nyodong. Kutang tajep. Ya, bukan naon kutang zaman ini, kau besi beton. Segera kau. Maraq idap utang dedare, maraq kepedasan. Lah, besi beton, senang, mah lagi besi beton. Wih, kali kadu lapis utang doang. Bebalik-balik ke muri. Saq nyojong-nyojong eto, saq ngancuk-ngancuk bungkak eto, mbak mereka kebuka nangke bubur. Nangke bubur malah kayak kau kelemak. Engkaq ie wah ruen jaman saq ie. Jaman kepalsuan taun nine lueq lalo. Bulu mate sentik karuen ape? Bulu mate palsu eto. Biwih gelamer, piaruen maraq ruen buaq tikan. Maraq-maraq lipstik tinju kaq eto aran. Masya Allah, engkaq hati-hati pun jaman saq ini. Kepalsuan selalu ada. Araq dengan saq ustaz siq unin tekene. Pengajian siq buka laguq, ujung-ujungnya politik. Jaq melet jari anggote DPR. Hadis ayatnya mitaq. Kepeng nedaq ndaraq dengan pilih. Jaman jani lamun nedaq araq kepeng, berembe-rembe penter, berembe-rembe sarjana, berembe-rembe sugesti keturunan. Lamun nedaq kepeng, ndeq bau jari ape-ape. Pengaran bebek jari bau kepeng, bau miliar-miliaran, lemaq jari anggota DPR. Betul. Kau mengerti, Maito? Ngerti. Laguq aku mele usul sikit. Makne daripada wayang ni ape sebenar-benarnya? Abi menaon. Wayang ini adalah perkaitan dengan alim. Ambi bukene dengan alim dia. Enak lihatlah. Pedasan ruen wayang sini. Ape ampun araq lengun dateng luah. Sengaq telinguan isi sinar. Sinar bahase Arab nur. Tumbe taoq nur eto? Pun dalem dilah. Pun dalem lampu. Ndaq coba-coba tanggal seterum terus sugeg ngaji. Manen kelir ini ape kene? Dinding jamal, dinding kafir, saq membatasi antara dalang dan penonton. Sai muni wayang itu? Dalang. Angkat suara-suara doang monyaq, ndeq bunyitan ie. Demikianlah. Kalau engkau mengambil dalil hidup ni, boye, bojaq searan wayang. Itu kekuasaan Allah Ta'ala sebagaimana wayang saq katuh isiq dalang. Sebagaimana penonton hanya mendapat bayangan. Manusia menyembah kepada Allah. Allah harus sembah, ndeq monyaq. Laguq wajib mesti ada, tiada berawal dan tiada berakhir. Mimpi melain pelai, laut daya timubat, selalu dengan Allah. Ni papan sembahyang tekene si jero dangkem, atur salam leq kedo, lamun dicepeker kene hayya alas sholah, ni sembahyang. Sembahyang, sembahyang itu, iye, sampai kene hayang sembahyang syariat. Lamun sembahyang tiada putusnya menyembah kepada Allah, masing-masing pun itu tahu, itu aja naon, kamera. Assalamualaikum. Amin. Lamun toloq dengan nine retek ini, dia ketawa. Antara nine jari muda-muda, wah, muda melicur. Ah, aku sino anak kakak anak bao. Casan jaga ni. Wah, kok sino baik. Jaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Tangan doang kecuci, saq lainan ndeq, yo. Lamun neneq coba besuk, coba neneq baik. Segera bisa besengkelat. Nah, ini malah di Arab Saudi, aiq sengke dengan kadu tayamum. Pam itu aiq. Jaga jarak, aku ndeq tahan semamaqku, Bang. Apa dia tahan? Jelo kelem, tetep ku nakar. Yo. Angkat nakar. Ao, ndeq tao jelo, ndeq tao kelem. Apa? Nakar aran dapet tungkem iweh no. Masker. Kan meong sama kamu. Nakar kance masker berbeda. Kamu nakar nu jaq melayani dan meong. Berarti kebalik HP kena. Jaga jarak, jaga jarak, jauh-jauh. Bila perlu, kamu tindoq di dalem bale, sama aku tindoq di luar. Ah, lamun jam 3 kelem, ya ngumang kamu. Lamun kamu ngumang, ya tidak jaga jarak, arane no, jadi tahu. Pokoknya lain lagi cuci tangan, kance ite saq puseng-pusengan ni, bepanas, sering-sering bepanas, insya Allah tidak akan kena sama corona. Ingat protokol kesehatan. Au, kamu Hadi Taufik, mantap. Waduh, ngeraos-raos. Bebayu kamu atau bedais mama? Bebayu. Apa beliang? Bebayu. Masih tanggungan daerah? Apa maksudnya kena tanggungan daerah? Masih ada, Bi? Wah, tutup. Lamun tutup, tak daftar, daftar ngunde. Kuliah anak sambal bau batu ya keteteh dalem aiq. Araq angen keleq kamu lamun bau kah mulut kemerani. Kacang lepak, ambon goreng, ocong letak, salon koreng. Aku paham koreng periksa duit ke gode. Mulus maraq paras kupi mulus gode. Aku paham koreng ya Allah, mele, mele, syukur. Ndeq uwah. Ah, jaman ini dengan mame ndaraq kepiaq jari cadang kaprek. Lamun mele syukur, lamun ndeq, basong lueq, meong lueq kebalik. Ya, kumbeng meong lueq, belum bau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Maq Kesiq. Sueq cucuk malik. Masih mai kena Maq Kesiq, namaku telah berubah jadi Arif. Angkam bekesiq-kesiq, jangan baik kesiq nu. Apa maksudnya? I love you. Apa maknanya I love you? Aku cinta sama kamu. Kenapa beda sama mama? Wah, kamu apa siang kelak telu godek. Ini dewa ndak jual-jual mah lalu. Kadang ini non, ini uni lagi dulu lalu mana? aku ni. Yang lain juga dengan ini. Kaya. Di luar langan selo. Enak aku tentukan si dengan ini. Harga diri seorang laki-laki, nah, tidak saya ampuni. Datang lagi. Murah eja, dia ni milu eja. Ciliq si dengan moye bare. Nah, nendang sendiri, naik pas dia dulu. Kumbing parang kawe Ciambur kote. Dia kuat apa hati lapu, amaq gewar aran kaku. Amaq gewar. Ndeq guna, ndeq araq guna. Pokokn yakin tukun Allah Taala pasti sampai. Dong. Mana ada menteri, Mas. Mele atong diri, si cewek saq bukan kamu baru enu. Mele. Apa jadi andang-andang? Apa-apa mele. Araq Honda Fit leq bande no ni, bah. Hidupan 3 taun. Iya, wah, jadi andang-andang. Au. Turut aku ni kaku ni. Au. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni taun. Oi. Kupan leq batang Allah. Kupan leq batang Allah. Balik batang. Hah? Enggak milu keren, enggak milu keren. Apa-apa saq uning kena turut, apa-apa saq uning kena turut. Meong garit, kamu meong garit. Oh. Nah, ini kupan leq batang Allah, kupan leq batang Allah, bersuci awakku di sisi Allah, bersuci awakku di sisi Allah. Kun fayakun, kun fayakun. Jejuluk, jejuluk. Tren repot, tren repot, tojang andos, tojang andos. Cucuk luar kain si tijuk. Ayo, cucuk. Oh, dia mau. Kamu yakin, sekarang nikmat yakin, kalau kau yakin pasti akan sampai. Coba. Kupan leq batang Allah, ku bersuci di sisi Allah, kun fayakun. Terus, jejuluk, tojang anus, tren repo, jujuk luang tai siq jujuk. Amat jujuk luang tai, boy. Jadik. No PC-PC. Mot terus, mot. Mot terus. Wah, seruan terus, cocolan telung acik. Yang kamu ndeq yakin, yang dewa, mot. Kawasan niki mana-mana kadar ngongaq, pasti njaq dateng. Ingat, segala ilmu malaikat ya bilang kamu ilmu lamun ndeq araq keyakinan. Saq penting keyakinan. Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Pinatali, pinatali, jangan kering. Anda Baik aku, aku ndeq. Tidak dengan mama jadi kampret. Tidak ada waktu, no time for you. Bagus. Jaku bebalik doang, aku tukang kejames si papuku salah. Jaku kejames pasti di sini doang. Oh, baju harus sedia pegang. Kalau aku naik dia sebenarnya. Air susu dibalas dengan air tuba. Menteri Betawi bau kena. Apa, Pak? Segeger Jepang. Eh, lamun dia anyong bebek. Aduh. Ada segeger Jepang tu. Contoh zaman lain ini lagu masih kehidupan surat. Wah, nanti main ke teater itu. Yang menara Honda ni mele tumbe dan tiga santai kakak. Baju. Lagu aku leq julu yo. Lain ruan kamu dengan ini leq julu, aku leq julu cocok. Ndeq, aku leq julu berdua kursi. Angkaq kepes banget ni ya, mulai belek kenyang-kenyang lalu kenyang dan pulang batu laut. Jauh, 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 angkaq kena jauh. Pilek due gigi ne. Unin toke lu ya telu. Pilek, saq telu ne gigi pilek, gigi soko. Nah, saq telu ne dia dempak telu gigi pilek, gigi due telu. Ya, angkaq pilek doang kamerne, wan kon selek due ne. Rasa sim pedasan kayak dewan teh. Nang, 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 nang. Lanjut moyo ke anu, ke channel Mami lah, atau channel Kapok. Karya Official atau Lombok Viral. Lah. Yang buka live soalnya nih. Channel Mami semuanya. Bawang hitam, kinari Sang Pandita, ya, Syekh Luqmanul Hakim. Tatkala hika bangun mertapa maring ukir, ya, murah pegat-pegat kira puja-puji maring kira yang jabatan. Wih. Diceritakan seorang pandita, seorang yang ilmu agamanya tinggi, yaitu Syekh Luqmanul Hakim, sedang berkhalwat, mengasingkan diri dari dunia yang ramai. Ia memuja-muji Allah Subhanahu wa Ta'ala tiada putusnya, siang dan malam tiada pulang puja-puji. seorang putra. Yang satunya adalah berbentuk raksasa yang sudah lama meninggalkannya di gunung dan mengembara ke sana kemari. Dan yang satu adalah satria berwajah elok bernama Raden Suwandi Yusuf. Raden Suwandi Yusuf berparas elok dan sakti mandraguna. Ilmu-ilmu yang diperoleh dari ayahnya Pendeta Lukman Hakim semua diserap dalam Iya, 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 luar. Ada paran margamu sira prapta maring ingsun. Oh, yang kaji nunas Kaji temanikan siti jenda kaji Raden Suwandi. Lae lalo ngiring dekaji leq gunung saq sepi niki dawek. Mangkin elen turut ruen kakaq saq bejulu bilin dekaji raksasa putih, yan bilin dekaji yan turun gunung. Lae lalo aku masih bajang papuq, base alo aturin keleq mamiq. Aduh, duh, duh, Suwandi, pacang kapingin tumurun maring ukir sungat ya amarane. Meran, yaq boyaq ruen ilmu, yaq boyaq ruen pengalaman, ade ndaq ngarep leq gunung doang, ie pengendiken dawek. Oh, yan mangkane kinen hakne prapte. Meran, pamit. Amban nugraha. Mangkin rekang kaucapan gumrojok tan perarapan. Anak Suwandi, anu paran putra. Singgih. Wah, selama hamba ngiring ingandika maring ukir. Kabeh ilmu-ilmu ingandika wus tumurun maring hamba. Mangkin rasane hamba nada pamit. Ambe kapingin angelanne. Oh, lamun becik hakne tindak tanduk. Yan sire mangkin pacang angelanne. Ya, sire nuju Arab negare. Maring janda ane Amiril Mukminin ngadeg amrentah. Amiril Mukminin amrentah ike putre nire dening Arya Abdul Muttalib. Aranine Ambiah Jayeng Rane. Jayeng Rane ike Ratu Adil Janda Darma. Ngamayungin wong kampanasan, nganistisin wong kalalaran. Asih maring fakir miskin. Tuh. Ye base mamiq dekat. Lamun miaq mele bilin kaku. Lalo yaq berkelane nane ndaq lainan, saq tidaq lainan siq dese Mekah. Mekah lain serah diri. Araq to bijen siq Arya Abdul Muttalib aran Amir Ambiah. Biase tesebut Jayeng Rane. Ie datu adil dane darme bijaksane. Periak ntele fakir miskin anak yatim piatu, malik endah melindungi rakyat daripada kehausan dan menimen lamun pedang. To, lain serah diri meleq Datu Mekah kene aran Jayeng Rane anak. Base mamiq tegaji raden. Sapa ngandike? Ya, kabeh titah paduke rame ambe mireng Allah. Ya, kakang mude nawe petakus lame tilar jam rame. Yan sire katemu kenen akne kumbali mantuk maring ukir. Kakak raksase putih wah bejulun bili mami. Lamun maq dait te suruq uleq aruan, ye pesen mamiq tegaji Raden Suwandi. Eh, sapa ngandike dengan dike jam rame. Ie leres jari mangkane putre nde pamit. Mangdane hambe rahayu pade dedalan. Pamit. Lumampah putre mangdane rahayu pamit. Anter maminya mami nuju Arab negare. Wajah Allah yang beratangan ke Mekah dawa. Tao wah Elisa nuju Mekah sira. Oh, padang pasir tandus kering dalam Mekah. Niku tini kamu ndot leq bale, ane alek. Ya, ora singan. Ape karen tepian bandara internasional siq pemerintah? Bandara Internasional Lombok saq araq leq Tanah Awu. Manfaatkan dia. Lalu tele desen dengan, damparan mesaq paling top leq desen ni. Lalu, aku bayang ni negara-negara ASEAN wah bueq sekelilingan. Malaysia, Singapura, Brunei, Jepang, Thailand, Kamboja, malik Laos, Kunyi, Lenge. Araq negara aran Kunyi, lamun araq Laos, pasti araq Kunyi. Oh, uang masuk Malaysia, wah. Lah setiap bilang maraq corona ni ampun kejaran nani. Sengke lalo tetangga Malaysia nani sengke. Ah, aku balik musim corona aku kadang-kadang sebulan telu kali ke Malaysia. Lain bahasa Malaysia. Uli sekedar, ini kamu sadar sekedar po. Karena bahasa Malaysia no adalah bahasa Melayu. Ite kena mengapa, ie mengapi. Ite kena warung, ie kedai. Ie pun bahasa Malaysia. Apa pula itu? Apa nu? Hebat. Jadi lamun kena motor atau kena mobil, apa bahasa Malaysia? Kereta. Oh, lori. Oh. Lamun kena dait kelapa sawit apa yuk? Dait kelapa sawit lah. Oh, benu. Jadi lamun kena rumah sakit bahasa Malaysia apa? Hospital. Hospital. Oh. Lamun kena kalah bahasa Malaysia apa? Tewas. Indonesia telah tewas lawan Malaysia. Kok kalah main bal bisa tewas. Lamun kena rumah sakit dengan nine anak, bahasa Malaysia apa? Rumah akibat lelaki. Rumah akibat lelaki ini. Dengan nine betian si akibat lelaki kenceng bareng. Anak di batok kamar akibat lelaki. Lamun kena angkatan darat, bahasa Malaysia apa? Pasukan injak bumi. Angkatan laut, pasukan basah kuyup. Lamun kena polisi apa bahasa Malaysia? Polis unin nani, raya pasukan kejar maling. Hebat. Lo bahasa Malaysia, au. Lamun Singapura. Lamun Singapura yang bahasa Inggris, dengan campuran bahasa, duit dengan Bangladesh, duit Pakistan, duit India. Bahasa Inggris lagu bahasa nasional, no. Pemerintah lain dengan Cina tuh. Yang lain bahasa Cina. Bahasa Cina bahasa apa? Bahasa Cina macam-macam. Araq bahasa kopi, araq bahasa apa lah, Taipei, araq macam-macam. Oh, lamun tam si kamu, lamun kena dedare, bahasa Cina apa? Cunu. Lamun kena bebalu, wafu. Lamun berhitung, ie, sanse, ue. Lamun kena ojok mbe, apa bahasa Cina? Ni China. Apa kena lain cari, mim yang lain. Lamun kena jak ojok te, ngo China pen. Apa artinya? Tain bawi dua perapen. Bahasa Cina, ini bahasa Inggris, enaknya bahasa nasional. Nah, terus, engkah mbe lain. Thailand. Thailand paling lain bahasa ni, agama itu paling pelik adalah agama Buddha. Buddha, oh, Buddha. Oh. Terus engkah Thailand mbe lain. Jepang. Lain bahasa Jepang yuk, gerak mbe lain. Lamun terima kasih bahasa Jepang apa? Arigato. Apa? Arigato. Lamun berhitung bahasa Jepang di Cina lain, lain. Bahasa Jepang apa? Lamun kena sekeq apa? Het. Dua, ni. Telu, san. Empat, su. Sekeq, dua, telu, empat, ji, san, su. Juara rokok, nonton meong. Wah. Lagu negara-negara Asia doang. Lagu Asia Timur Tengah di muah, Arab, yuk. 7 tahun ke jadi mukimin leq Arab, baik. Kena kan corona no kule. Udah kesedihan 3 tahun nani. Jadi, lamun tengeral kayak dengan Arab, apa kadu bahasa Arab? Utama bahasa Arab ya, langan kendeqman lalu ojok Arab lain no, Lombok wah tamat ke sekolah telu ya. Telu ya. Ane tu yang kena sekolah aran telu ya. Apa kena telu ya? Ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Ketelu-telu nu ya, ya doang telu tu. Ya pun jadi telu ya. Lamun kena sekeq bahasa Arab apa? Wahid. Lamun dua isnain, telu Selasa, empat Rebo, lima Kemis, enam Jumat, itu lekaq. Orang bahasa Arab pun dua macam. Arab bahasa kitab, ada Arab bahasa sehari-hari. Mbe sehari-hari. Karena bahasa Arab no menurut kamusnya adalah lueqan muni dalem bacot, ilmu tajwid, ben muni bacot. La tu'il bala. Bala. Ndak kena bala, ndak bala. Kamu kena jatuh bahasa Arab apa? Rebah. Lamun bale ndeq bedoe pagar, beluga. Ndeq beluga, beluga. Lewatan tutup sakit, beluga. Lamun ada ambon keluhan kunci leq tengah bahasa Arab, napa? Kedebak. Lamun lekaq, tunda kela. Terus lainan di luar negeri Arab, bendera Melayu. Eropa, Amerika, wah, buik, Amerika Latin, wah. Apa bahasa lamun dengan Amerika? Bahasa Inggris. Baik bahasa Inggris, bahasa kafir gitu, baik. Nah, aku kan sarjana bahasa Inggris. S15 enak lu. S15. S15. Isi lueq S dengan sarjana ilmu antropologi, sarjana ilmu geologi, macem-macem no. Lamun aku bahasa Inggris apa kata ganti me? You and me, aku dan kamu. Nah, me. Lamun kamu apa? You. Angkaq naraq kampung dengan nine saq endah kelelek nenu. Ie tekene aran kelambi you can see. Artinya, you kamu can dapat see lihat. Mau ntelek duen kapur-lapur. Ie ampoq jari you can see. No, no, no. Apa je agama me kamu, yo? Angkaq ngereman lawan anak basong ini. Angkaq ketuan aku agama. Hah? Apa? Searan kamu ni, ndeq kuat telek kamu bejumat. Ndeq kuat telek kamu sembahyang farad diri Islam. Endo, dulu. Kiblat nu pire macem kelueq. Taoq siq aku kiblat nu adalah leq Mekah. Saq tekene aran Ka'bah. Ka'bah nu leq mbe taoq, to leq Mekah. Lamun Ka'bah saq dalem ate ente nu mbe taoq. Ka'bah dalem ate. Beliau kan syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Lamun dengan mate syariat, tejumuk misi longe dayah ulet leq dalem tanah. Sebenarne ndeq ulet dalem tanah jumuk nu. Awak kemesaq langan sugul ulet nu adung taoq. Coba, contoh kecil, pangkin manuk. Ndaq talet manuk nu coba adian. Angkaq pungitan ulet sugul langan awak manuk nu, ini awak manusia. Manuk mah dengan kene. Oh, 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 oh. Jadi harus kita mengerti. Min yaumil ghaibi. Harus percaya kepada yang gaib. Enggak Allah Ta'ala menciptakan manusia, juga menciptakan jin. Jin langkan yang kita, ya gaib. Oh, oh, oh. Jadi bener, jadi bener kau. Nah, jadi nane aku agama Islam. Nih, kamu kan bale menjauh kan, Cak. Kamu tuh yang bejumat pergi ke pocong, lapuran, ya ke bejumat, ya kuning. Buang-buang waktu. Oh, enak kedua kita kamu. Dia lain dengan sahusuk aja taat. Searan taat penuh antara manusia kance manusia. Lamun khusyuk enu, ite manusia kepada Allah. Dalam WC bae iriq, kene aran dengan khusyuk. Taat nu, taat bejumat, oh iya, taat, taat bejumat. Apa? Tande-tande semel mentoaq jari tuan ngaji, mentoaq jari penghulu. Dia pun taat. Nah, lamun khusyuk nu, insya Allah. Di dalam WC taat ini khusyuk di mana sida Allah Ta'ala. Tetap memuji-muji Allah. Lu ada tahu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bebek. Bagus, entan besar-besaran, kune bebek kunjuk, ya. Ndeq jaq oleq deside ni angkat dia song-song kecengus-cengus, tiba-tiba Lombok Timur ni. Mbe asli deside? Aku asli inaq amaq bekerembung. Mbe? Kerembung, Lombok Tengah. Sengkerang. Paran aku bebek inaq amaq kelai semigi ton tiga kaki kemudu. Paran aku bebek kali sekali nek aku bebek. Lamun ndeq melayang nyauqen kendek aku ni manusie pesu belang kering. Sili kene bebek, sili. Kali sekali kedengah punika neneq kene bebek. Engkah ekaken buat jari lemaq arep. Sili, nah. Iye, ruan kamu dengan dia berpendidikan, membuat orang tersinggung. Yuk, ndeq berpendidikan, anak pendidikan. Wah, tamat sekolah SMA, boleh tamat. Sendeqman SMA, SMP. Sendeqman SMP, SD. Sendeqman SD, TK. Ya, TK ape tajah dengan dia? Banyak penyanyi doang, si guru. Nah, apa nyanyian bisa? Bintang kecil di langit yang tinggi. Ayo nanti dulu. Balonku ada lima, ku pegang erat-erat, mau tajah. Lainan sino ape? Kuliner lain. Potong bebek angsa, masak di kuali. Dangsa, dangsa empat kali. Terong ke kiri, terong ke kanan. Hebat ini. Nyanyian saq meretal kerana. Hebat nyanyian. Nyanyi apa, apa nyanyian Tabaruno? Potong angsa. Baju-baju tanda seloh betul tanya bareng. Sekali. Coba penyanyi. Potong ing. Kendek ngerim-ngerim, losan rim. Potong ite angsa. Kendek robah lagu dengan kodi. Apa lagi? Ih, saling kejar. Ini tak kamu doang tahu ini. Potong angsa. Nih, kurang bagus, kurang. Potong apa? Potong ite angsa. Maafan kan. Lagu keri sekali kerana. Kamu kena bebek. Melutak baduk isi. Ndak parang ke manusia, nyak ketemu, nyak langgar pidana, terserah. Yang penting mati. Ndak baik yuk, bebek. Nah. Pak. Angkat. Pak, Pak, iya. Wis takut sih, lah. Bapak tidak hari-hari. La ilaha illallah. Oh, jadi, sini, kalau bebek, sini. Enggak sih, mancing-mancing doang, ya, enggak, nih. Terus, nane, nane ngerombak batu, terus musim hujan. Dia yang garo kembali, nah, oh, dua bangkat. Lamun garo kembali, berembe, dah. Suh kedit, susah-susah lalu. Itu doang, kalau pari itu doang, kain kedit-kedit nu. Papa ngerampik. Beceluk, nodol heler batu sini, burung, tekakan doang, jadah gabah sini. Apa-apa kakan gabah, lamun tini lo gabah sini dorong. Macem, manuk, sapi, bebek, motor, ini, apa lagi nanti motor? Bebek. Pokoknya bebek. Nah, ini hebat. Kamu menantang mau, apa kakan gabah? Manuk. Apa enak? Bembek. Basong. Ini apa basong kakan gabah? Bembek, bembek. Lalu basong kakan. Enak si basong. Bembek. Enak si bembek. Sebut bebek. Bebek, bebek. Bebek, bebek, bebek. Kali sekali nih kena bebek, awas. Bebek, bebek. Bebek dua kali. Dua sekali. Bebek, bebek. Paling awak rame aku. Aku puasa waktu. Utang ke duit di bank ni, wah. Jadi mati ke mati, bilin balik, wah, jadi mati ke mati, anu. Apa kami? Anu kan, apa kan? Ala uni kita goro-goro. Apa kita bani, kena goro-goro. Hello. Halo. Menang. Amin, ya datang. Datang tulis. Cek mele doang, doang, doang. Cek mele sebelah doang, deh. Salah banget doang, lawan. Mati siwaq-siwaq. Hello. Tokok channel, tokok channel dia. Ede. Ah, pada Inggris lagi, Inggris nani. Terus dia tanya lain. Hello, friend. Wayang anu, hati nyamuk. Jawab, kami jawab. Hello, Endah. Akang kena hello, Endah. Anoman dia. Ay, ala Endah, Endah. Can we speak English? Oh, yes. I can speak English. What's your name? My name Mister Alex. Mister Alex. You have husband? Apa dengan husband? Apa dengan husband yang kamu? Dia bisa minat, mama anak sabar, au. No, I not, I am single. Oh, you single, yes. And your back? What is your name? Your back di murid aku kena sida, kena ngocok. Ane jawab ane. Kamu wakilan aku. Padahal haram aku ngocok, wah, ane. Yes, my friend is name Mister Locong Tukarang Jangkong and Ocong Gawe Basong. Angkang bareng aku gawe basong. Iya, mun ande ngerti bahasa Inggris dong, Neo. Apa menu? I Ocong, wah dua kali merebak, langgar basong. Oh, yes. You understand was trip go to the Kuta, Kaliantan, and Segara Anak. Segara Anak, you please go to the Labuan Lombok, lolos ini Sambelia. Through Sambelia, you go to the Sembalun. Ini Sembalun, lolos. Tai, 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 tai. Tai, tai, tai. And you Kaliantan, Kaliantan to Jerowaru, Serubung is Tutu. In the Tutu, lolos in the back, in the Seribu. Jadi, baik ngerti, ya, mengerti, nggak ngerti, ya. Kamu cerewet, cocok. Yes, thank you, thank you. Mister, are you from England? No, from Tasmania in Australia, Australia, yes. You haven't cigarette, I like ngerokok. I no haven't cigarette, I no smoking. Pelit kan turis ini. Ada ngerokok dalam, tam kena keteng kocek, apa bahasa Inggris, cocok? You haven't kaeben and kocek. Kaeben. Nggak kena kepeng, kaeben and kocek. You haven't kaeben, rocok sih, iya. Kamu yang percaya, kode siapa kamu? You haven't the little money, I am beli rokok bijar. I no haven't little money, please. Hey, you please, please come back to your country and datang, datang untuk Lombok. Koyak. Ente basong model. Ya. Sasak lah. 3 tahun kuliah Lombok Barat, wis selesai belajar nenun. Nah, kami ini kalau lagu godek, ente basong. Ini, lo kiki kau ini. Ada turis ini. Ah, oh, cakep. Iya. Gue nggak tahu balik. Dengan toaq, gue dari balik, balik ke tahu gue lama. Bapak. Sai side, Papuq? Ya Allah, telangan nih. Untuk apa? Iya, telang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salim malik. Sang ndeq selam jage ndeq jawab salam. Kedok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Side kedok. Aku para mekedok. Papuq yaq beketuan. Sai side mbe ondeq kance mbe jaq lai. Ndeq kedengah. Ndeq kedengah. Ndeq kedengah. Ndeq. Lalu sing lamun lawan dengan kedok, ndeq beruni, entah biwih doang nguit, ngerti. Wow. Aku uleq ke gunung, aku ngiring Raden Bajang Suwandi Yusuf. Mocong, ah. Dan sekali nguit biwih, ngerti. Sekalian. Yusuf. Oh, jago dok. Kedok apa aran papuq? Kedok internet. Kedok internet. Ya, kodok Mekah. Ya, ngiring Raden Suwandi Yusuf, bijen si Datu Pendite Lukmanul Hakim. Ya, nyerah diri. Ya, mboyaq pegawean. Sang jari tukang aret jaran, tukang awisan pupaq, ape pegawean, jan terimaq doang. Ah, jan terimaq doang lamun perentah Datu Mekah sareng wong enak, ya, yang rane. Oh, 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 oh. Lamun maraq nu kebetulan, nane Deside Wong Agung Menak Jayengrane, ambiah aran masih bajang, Amir yang pun jari datu, ya, naik jari Amir. Mukminin datu segalian dengan mukmin. Kenyaken melinggih leq pekantoran, leq paseban, leq Makkatul Mukarramah. Nah, aoq, apa jauhnya bisa baru? Dia ketahu. Ente bagus. Lamun menuntet, kayaknya Raden Suwandi ngomong maraq tiba datu teh. Iya, Pangeran. Dan dia masih ngerangsek busananira. Wong Agung Jayengrane. Kairing dening sira Raden Arya Umar Maya, Wong Agung Tambak Kresna. Kakang Umar Maya. Oh. Punasa. Sing lagi metu merepat-repan Kakang Umar Maya. Ajeng pangaruatu. Nenten gen kali sembah. Dibait pegawaian baju batu baju bawah. Oh, saya ke Kakang Umar Maya. Ya Allah, gaji ngiring kekasih kodar benci aku. Ya Allah. Dengan gaji sampunan. Dari situlah manuk ngiring ke gaji dari. Kawin tingkatan Umar lagi kawin. Raden Negara Rum, Prabu Kaisar Purmalam, lungguh aja pamayuan. Oh, siapa? Raden Suwandi. Aduh, selanjut. Alam dawuh lungguh aja pamayuan tuh. Iya kaji nunas nugraha Wong Agung Menak Jayeng Rangga. Ade kaji sangguna kai Suramanung awulia nyawi tele bawa cokor perintah dekaji. Daweg dekaji terima sembah parekan dekaji niki daweg. Pangakawan Suntari mangun manggane sira panggih rahayu. Amin ya rabbal alamin. Moga-mogi daweg kaji saq dait pelungguh dekaji dan seluruh rakyat dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Syarrillah al-Fatihah in ahlil kubur. Kaji masuk. Mudah-mudahan engkah mbe takut-takut rakyat kaji si corona ini. Ini jadi petani, ada pegawean secara pertanian, jadi pedagang, pegawean pedagang yang baik. Nggak takut-takutan si corona, corona mudahan aru nyedi. Roga remek saran corona niki daweg. Bau takut lalu, ndak pikir lalu rakyat dekaji makin khusyuk tekon mengembalikan ekonomi yang sudah terpuruk. Karena kawan, Mangkene panggih rahayu kaula bala manira. Adil makmur tegesing santya bagya. Nura kirang sandang lewat pandang. Amin ya rabbal alamin. Lagi ya tunas seru geremes. Mudah-mudahan tak baik turun surga di neraka baik cepet. Naik umur kaji di agama ibadah. Kali yang beramal di masjid, jak wah harap wong itu mekeli. Dawek terima serah kaji dawek datu. Panakawan kaji. Mangdane panggih rahayu. Sareng Ratu bijaksana dakat leni uli kawula tetep nduan slamet meran. Kawingking akna mangdane sira panggih rahayu. Ing dunia tumiba tumari akhirat laku panakawan. Amin ya rabbal alamin. Ra, kamu bilang ngebrik di udara rena ya. Kamu di dapur muter bilang brik barang kan. Satu bola. Ya, lari sangalom, kalom, syargara girnawa. Sing selar, sing sepati, tu pembanar Japang. Ya, Pangeran. Ajaran ira Jayengrana tangkil mari paseban kelawan Ira Raden Undarman. Tangan kelawan Raden Makta. Satria negara Aleman. Maring wingking ira kembar patran ira duwir kadijan di pinaropali. Sinambat tam tanus tap tanus saking negara Yunan. Liwat wingking ira tam tanus tap tanus sinambat alam jauh. Selandir sesumbar ira putra raja Sadarsa. Putu nira Syekh Bakar Abu Loading ini dulu. Telang penonton. Telang penonton. Ya kematur tulak leq arepan dekaji datu. Araq teruna bajang sekacang. Ie mun wah beguru leq mamiq sareng Syekh Luqmanul Hakim. Tiang serah diri begawean. Napi-napi begawean dan terima doa. Besok piring mele yang keteh kayu jaran sekar biru. Iya mele, yang ngawis kupak mele. Napi pegawean pengendike langan dekaji mele doang. Bije si Syekh Luqmanul Hakim. Yang mangkane panakawan coba undang aku pelaku. Dia kaji besilat anu. Paran swagatinu prapta. Paran swagatinu lan paran karyamu prapta. Siapa nambat laranganmu tutur hak dosa liya anom. Amba sinambat. Ya, apa-apa dalam nilai Luqmanul Hakim. Amba kang sinambat suan di Yusuf aran amba. Amba prapta hupedak maring jengandika, sumadya ngabdi nyerah jiwa raga, Dados parang-parang, pakati kuda, ya juru sapu pun ametingalima, iti titah Rama Pandita Lukman. Umar Maya tadi. Jari dia dateng leq Mekah ni, Raden Raden Suwandi. Ini apa-apa pegawean, ini terima doa. Siapa nabi? Ini jari prajurit Mekah. Jari satria Mekah. Perang. Ini perang no. Lalu nyebar dakwah Islamiah tiba datu-datu kafir. Bani ne mesiat. Kula wani hamba dakwah. Bani. Ini tecoba ilmu mene si wong Menak. Bani ne berandangan di wong Menak. Hamba saya ke lan kumawani Raden Umar Maya. No. Bani kita coba si dekati. Misalnya lo maktal, nyoba ilmu Raden Suwandi, atau Tangkanis, atau Selandir, atau aku, atau wong Menak. Ambe kapingin pilih dia wong Agung Jaya Rame nak nak. Kamu jadi coba ilmu si wong Menak teh di lapangan kemarin teh. Nggih, kire-kire nyesel, Raden. Pilih wong Menak, iye jaq coba ilmu menene, Raden. Enggak wong Menak ni darah tanding tiada banding. Sekali nyurak, ruk langit ni ukuran. Bani atau ndeq? Oh, bawani. Nggih, ya nyesel, tampi mesra tanah kawan. Hebat. Sifat keberanian dan kenekatan pelungguh dan tidak diterima. Dengan zaman ini dengan begawean di nara tanpa ujian. Ujian baik secara lisan maupun secara daring kena lewat online harus diuji. Terima ujian mengenai Raden. Ingat, ingat. Searan wong agung Menak Jaya Ngeranane adalah dengan sakti. Ican keistimewaan dari Allah Ta'ala. Dia nggak nyesel kira-kira datang di masalah. Iya kan, Bun, mati lah ini sinapa. Oh. Oh. Yang dicoba aku tetap hebat Raden Suwandi karena nekat berani melawan wong Menak. Hari itu segala aku lawan Suwandi. Karena kebulatan tekadnya untuk berperang, memperoleh pekerjaan pegawaian. Aku wong Menak, aku Suwandi. Tahu, tahu. Bila tahu, bila, bila. En sejuta berembe? Ngalah. 5 juta? Ngalah. 10 juta? Ngalah. Sekepeng? Ngalah. Tetep nyanyi Bang Suwandi? Tetep. Dengan bebuaq Suwandi. En taruh senina berembe? Kemas. Ah, ambil kemas. Senina aku selebriti. Artis. Senina kamu ndeq nuh mandi amun maraq-maraq menah. Dia bertukar taruh senina tidak siap buka. Nah, wong Menak nane syukur di kesehatan. Entah nyurak doang kamu ndeq raraq. Neraka jahanam. Yo, ni ya, adakan bajak inilah generasi muda, generasi penerus yang akan menerus. Wong Menak tua, orang tua-tua yang mati, araq pengganti menerus tebereken. Oke. bawaq ambek ngiring dengan nike, maju. Kawasan tadi rasane pamedang ngiring lueq kadi wong tue. Mangkin tetes suci ilmun suami. Hingga disebut dekaji jebak dasar bumi. Bau si mapeta tunde. Melihat. Angkat yang aku wong aku menjadi rame cal panakawan. Ilmun dekaji tetes dituji. Bau ndeq, ndeq rupa-rupane Jayengrane, ie ngelebu maring dasar bumi. Ie bau ojok dasar bumi, ie pade, kumawani. Barang wong agung Jayengrane nandang perang. Suami. Wah, meni coba side-side wong enak. Terimanen haken handaq kaula bale manik kakang ngunal mai. No. Terima menjadi prajurit suami. Ah, teh, kamu teh. Angkaq ndeq tebau yaq juga dakaqan bajang, dakaqan kanak, laguq ilmu dengan toq bau dalem gumi, gumi lain pelai. Wong Menak tejauq sumbar maye bau sendrok. Bau mesiaq dasar gumi. Tuh, dia tahu. Lah, jarak tiba tuber malik. Berarti Raden Suwandi waktu terima jadi panglima perang leq Kedatuan Mekah. No, dia tahu. Dengan begawean nun perlu tuji. Ujian ni berat, kamu ndeq tahan uji, tebeberaye bae care nani, tuji beraye. Asik. Ya, keder. Kakak, lamun betul-betul cinta, beli anak celana ketat. Ewe enu. Oh iya. Sama meni bedoe pegawean, ndeq bedoe kepeng. Berjuang, lalu boyaq, berembe segale akal, kuale saq mauq. Ujian lulus, tebelian celana ketat, cewek. Nyong. Kaum celana ketat. Ini pun celana ketat ini. Pada sunorok-orok duit. Ya, celana ketat. Merangsang dengan mame saq gegitaq. No. Angkaq araq setan mame, araq setan nine. Setan nine jauq penggode, setan mame mudaq engkejorot. Nah. Sajam tuji jari ni. Tuji. Halo. Bagus nyujung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini negara naik tadi parah dunia. Dari tadi puye. Aku araq angkaq ngadang-ngadang ni. Ngaken kebedah kenu. Kalau memang cinta, bedah, ayo ke bawah ketujuh. Jam kembe terus batu mata, mah. Uli, bisa dipeleken, nah. Kamu doang bisa kepeng, pilihan pulsa. Dengan lain kan cuma beraya teneo. Nani kendaitan, perkosaan doang. Jam kembe? Perkosa. Apa orang perkosa? Dakaq mele, ndeq mele, masih mele. Ndeq mele, saya mele. Godek, godek. Laeq due kali kemari kance dengan beleq pinggang, kekah. Ndeq kawaq, kaling kamu ni kocek, pereceh, nak tai tenjak. Jaq beselamaq, beseninaq aku, jaq percume, jaq lawan kamu bace koran. Apa sama bace koran? Dia naik lawan serius, godek. Yang lawan sambil dia ngisik. Dia mantau, jaga. Siapa namaku sebenarnya? Kamu model ini maraq kamu ni, jangan sampai seminggu. Ngidam, lek, kamu jak pauk terus. Bakal kocek-kocek meni. Apa mereka dalam milik Roger, wah. Apa Roger? Roger, wah. Kaya kacang lepak Ambon goreng. Anak kesek letak salon koreng. Tidak milih aku, anak ina. Dalam bedah ni berugaq, kalau lelah dia beri upaq. Nyong goreng. Ah, kamu dia milih ya, wah. Kamu ndeq mele masih banyak, dunia bukan selebar daun kumbi. Kamu ndeq mele masih duit, nganjeng leq perempatan sono, leq peteluan rensing no, leq jurun SMK no. Lima enem cewek antri mencari saya. No, pangkan dengah. Kaya. Waduh, waduh, waduh. Entutnya masalah marah, makai belabur, ongkos. Mulane Raden Suwandi, wah, keterima jadi prajurit. Dan tesangkepan, apa manik batu, baru kasih ketengah. Dan tesangkepan, baru. Jadi, nani Datu Magade. Tahu Datu Magade? Prabu Dawa Wisesa. Wah, 5 taun ndeq nuah bayaq pajek upeti tipaq Mekah. Ape mele yaq congah tipaq wong Menak, atau mele yaq ngelawang, atau keadaan ekonomi Datu Magade ne wah morat-marit kenaikan siq corona, atau berembe, ye sangkep baruq degah leq sidang paripurna. Berembe keputusan? Bu keputusan, dengan bau putus. Enaq kembe? Enaq wong Menak merentah Raden Suwandi Yusuf lalu gebuk Dese Magade. Tiring isiq prajurit-prajurit lingsir. Maraq entan Raden Napal, Tangkandus, Selandir. Nah, Datu Amir, Selandir paling ndeq setuju. Kan datu merentah. Dakaq datu merentah ape basen Datu Amir? Beruq meno doang ilmun Suwandi. Bunane ie pepiaq jari wakil wong Menak. Kan bedoe mbe ie jambah wong Menak. Raden Lepat Maje, Bain Saran Badi Alam. Ie bemanikang jaq jari wakil angkaq Suwandi Yusuf. Ndeqman tao jiwe ngerembih jage jiwe. Buang kaq ie temanikan, aku jangke telu, Pepan Rambok, base Serandil. Niko bae tesuruq jari wakil. Buang kaq Suwandi Usuk Beruq kendong leq dese Mekah tepiaq jari wakil. Masih kene pekejoh. Coba sambang kayak apa hasilnya? Jari angkaq diandir, ndeq tekanggo gin congah, gin ngelawan leq manik wong Menak. Dakan rubin dateng, Suwandi dateng leq ite, laguq ie angkun perentah langan wong Menak, harus meiring ie tipaq Megade. Gebuk dese Megade seni wah bayah pajak. Lah, meh. Kaweratan hamba ya Allah. Ya, Suwandi Usuk akan belanja maring negara. Teke hangken dadi wakil wong agung. Mure suke. Hamba usul Raden Umar Maya. Pacang ngiring-ngiring Raden Suwandi. Kaweratan hamba ya. Ini perintah Deside wong Menak. Lamun ingkar, lamun ngelawan leq perintah wong Menak, ndeq bebani tanggung jawab ati. Laguq segale titah datu no harus teturut telaksana. Itu kanggo. Amin, coba. Ya, Raden Fatmajah, hamba suke hamiring. Yang Suwandi Yusuf, hamba tan suke dawek di kuban. Sire pangkah. Ya, ya, ngiring Suwandi hamba tan suke Tuan Yahya. Ambil kure suke hamba. Yang sire kan arep sire perintah mandiri aran laut. Esa. Jalaran Suwandi yang katundung kesah ini ingan. Jalaran Suwandi yang kaperintah tilar bumi. Hamba masih setia Tuan Yai Ratu. Amane perintah nganike, amin ya nganike tundung hamba kesah. Amin hamba pacang mantuk kumbali maring negara Sela. Wajar kine menggah wong Menak. Mete suruh nyedi ndaq nyedi. Enan ke negara di Mekah, nyet di Mekah hati. Jadi rumah remaja. Jadi mandiri katulung desa, jadi Tuan Jaya Rana ampun udah pamit. Yang ngiring Tuan diusup lah. Ah, angkat ambedah negara Magade Tangkaran. Apa mih? Lalu andi-andi. Angkat mayat kayunan kaki puluh serangkir. Lantaran dia memilih ngati dengan yang ingin Tuhan ini cocok. Datu Andir ndeq bilang leq Mekah. Lantaran ndeq kemas selalu ye miring Suwandi. Lalu kebok desa Magade. Lain nanti Suwandi jadi dasar anak, kadi lepas Nadia atau bayi Nadia lah. Wah, Suwandi kan. Demi menyalumba, Suwandi. Ini Suwandi yang anu usundung manila desa. Dan harap manila menangkapi dengan maling bumi. Aro silin datu, ndeq araq silin setan, ndeq araq silin bake, isi bekangen. Ada nggak di Mekah ya pemilu datu. Meme yang melumba, sekarang melumba ya pemilu, gunung ya melumba ya pemilu. Keberiok sakit main. Batu darangan si pinggir kaki nangke ya kalkan si dia. Aduh, duh, duh. Sila bale lumba, aku tanya sini, ngomong. Oh, atau tu presak lain sila. Namanya tulang beselan, sila jauh lalu, jauh. Bareng kau yang lumar pemilu. Bareng babi, bareng babi yang mele. Nandang larang. Sekalipun manila mati kesayahan oleh-oleh makan minum. Angin sai suni manila masih tangan maring bungaku. Angin manila satundung kereta. Aduh, duh, duh. Hubungkan kembali. Aduh, baterai. Wah, jadi begini kau pengiring. Ingat-ingat sama bahwa anak bahwa supaya manira mati yang mungkin dirasa. Kapan manira mati maring tengah samudra aku niki. Diriné manira pacang ngiring Suwandi nuju negara Magadha. Moga manira mati maring tengah samudra. Mati. Widan Wandi dia, amaike, impuh ne segare. Dari kedaya ngiring Suwandi Usup lalo ojok Magadha, sareng kemate sesep di dalam segara, sareng tekaken simpaq si keruyu unin. Iya, tekan iya unin kamu mejan lumbar Raden Datu Amir iya, muni amin limbah manis, singklok. Tapi saya rasa tambah. Iya, anu. Kan kayak nimproh nani ngonong dia ketau. Jauh. Mati kenyelem, mati besoh si ai. Seninen karak masih bajang. Aku ah nemu lemaq. Nimproh aruh. Aruh iya nimproh, ya iya senimproh. Nah, culik penyelem ini tak. Istirahat ini. Istirahat ini. Tuan Raden, Tuan Ida, Raden, Raden Laksa, di prajurit-prajurit lain, yang lalu kentur di tengah ada bingung ke tahu. Perang. Ya, panakawan aja, Raden. Ya, mangkin katon mereka dohang rupane ke pura Kutegara. Mapan niki sinambat negara Magadha. Pade kaji ya, kan desa Magadha niki. Yang makane sira katanya hakna. Yang mah bener niki negara Magadha. Mangsulah. Mugane waduh bala ni Ratu Magadha pada kaulahan. Rat. Ane kami ojong. Walaupun kita tidak memilih, berarti memilih. Dakat mele ilon Suwandi Yusuf, mana itu berarti wah milu, milu, milu. Coba, kalau bahasa Raden Suwandi Yusuf saq baruq, suruq beketuan, apa ie aran Dese Megade atau ndeq? Lamun ie aran Dese Megade, tesuruq tesapir. Qalu fi sabilillah, hasil. Kamu bisa berian bacot, bisa mantap. Kurang beketuan apa, ni aran Dese Megade atau ndeq? Nun, dengar. Sopan tanah, ah. Kamu tidak sopan, kira beri musuh. Aku mati dalam perjuangan. Oh, bisa lah. Mati berjuang di jalan Allah. Hei! Baik, sini, sini, mai, beketuan, mai, jalan Dese Megade atau ndeq? Subur! Mai, lamun balu-balu, saq manakan sekali, bani ie. Lamun dedare, ya, cuk, punya kebani. Ada lalu. Subur! Keras kasar sayuran ini. Balik penegak empat. Apa ne maraq biolan ne, maraq ongkat radio siq edang banget ane. Buru bu pada kelangan ini. Bata tunda. Bakune kanak Mekah. Ezra, dia Ezra. Saya landama. Kami nama merong seku anak mata namanya siapa? Di unduran desa anak dengan si tidur jadi main isi matane. Yo angkat nindi salah. Ya desa Magadane. Oh, di Semegade. Au, aku KTP ku Magada, mau ku BLT. Toto kembali ke Pacilirong. Oh, Pacilirong tuh kembali. Au. Ini macam-macam lalu di biul desa nih. Kalau nih same mamang, nih same waneng. Enggak makan nama siapa? Sumpah lah. Ya Allah. Syukur. Semoga mana, mana mati syukur. Suka hidup lain. Maria. Mana? Full memori jadi. Oh, baye, baye, siap, Riki. Mamun surak, ora pegat-pegat, tutur, takna. Ini kan ngaran sopan lah kan. Aku ni nyurak ni neling ketelik manusia syukur. Lagu dateng-dateng syukur, ku besongkok ke kiri, pernah kempak. Nane ke beketuan, side ne sai, apa desa ne, apa tetua desa Magadu apa ni? Ni sandau kene ni. Amanire prajurit ire Prabu Magada. Oh, jadi prajurit Datu Magada, iya, desa Magada. Aku dateng ngiring Raden Suwandi Yusuf, wakil si Wong Menak. Ya takeh upeti pajak 5 taun ndeq nah bayar pajak. Apa yang congah, aku ngiring balik ke Mekah atau ndeq. Yan sire mangke sewenang-wenang bangun surak iki negare manire, uli jaga desa kalau kamu berani nyurak, berani bertanggung jawab. Maju, maprang, Ini ada memori. Mati sire mangkena, aku mesiatkan ke manusia kafir nih perlu gawe senjata. Paran mogolin wah. Ane, mele galah ke aku pilih, bisa mbok-mbok. Nah, bener, coba. Angin-angin aran topak. Aku ni kegemas Mesia. Perintah isi senjata. Minger! Minger. Asal tempuh aran minger pasti datang. Nar, balik. Ner, kene. Ya, jadi lu awas. Ner. Hah? Nih. Tahu ni bani Belanda lah, Bang. Apa kadu baru lu? Ingat. Oh, bau sih merintah mati, ya Allah. Tuntutlah ilmu setinggi langit. Kasih mati arah nangin-nangin bos merintah. Jari mati, ini si mati, dia mati. Malam kita percaya, yuk dia mesadu. Au, tes, au, tes. Ner. Bener. Lantak pocong. Kau percaya kan? Memang ya keliru, memang tuh ilmunya. Apa jari andang-andang? Ini, au, ini sampi, ini apa doang? Masih banyak sih. Doa kasih nilak, situ anak godek. Yo, iya, mulai syarat. Aku mending ketahu, Dewi. Dewi. Masih sira mangkin awas. Ya, elah. La ilaha illallah, itu mati. Oh, ilmu Saddam Hussein. Tahu Saddam Hussein wah mati, saya tidak mati. Saddam masih hidup di Kediri, aman di tuh, benar. Hussein, Saddam Hussein, ya, ini. Alia. Otak ketembak, buit berdarah. Pasung saya, Ben. Pasung. Pasung. Akan makan dia kerurung. Au. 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 Sayang boya. Makasih. Wah. Langkung bakuih prajurit-prajurit Jayengrana. Ikang iring Suwandi Yusuf ma ambedah negara Magadha. Sumadya mundur matur pawikan. Aring Prabu Magadha. Kawang Sinta. Andika ira Prabu Magadha, Prabu. Upama kalian diraja pamayatuh lanang kami. Urusan bang untuk kori modal. Mamitan lugra ngiring Palungguh Cokor I Dewa malungguh lagi. Malungguh antuk daweg Ratu Dewa Agung. Alungguh pepareng bersama hadiah papayu aduh. Ndak baik terjadi penyakit kolera. Lugra muga tan kena baya. Tarimanen sembah bakti kaula malih dengan dika sadaya. Jaya Patih, Ki Patih Sri Mung Magadha lan Sri Mung Mlila. Sang Sri Nalendra. Amba nyawite lugra moga-moga tan kena baya. Tarimanen sembah bakti hamba. Tetami anyar saking Medayin Patih Bagdad. Lungguh akene sira haja pamayu atur lawan manira. Sapangandika ambenar. Ngandut. Ane paran margam prapta malih paseban. Singgih ambe nyawite lugraha jembam. Moga-mogi tan kena baya. Rahayu urip ambe selama-lamanira. Ulah dilungguh. Lungguh mari wau mangkin aja pamayuan kelawan Jang Rama. Sapangandika. Dia geri HP dia. Hah, Ri, aduh, kau ni, random. Mati ni tadi dia kan. Tatkala nira sinemekin bala malih paseban maring negara Magadha. Alungguh andika nira. Panas. Prabu Magadha, Prabu Darma. Oh, ndeq panas. Alungguh maring arsa nira tak kurnia. Ki Patih Kembar patra nira Jambi Pinaru Kalih. Iya, tutur sabda pandita Ratu. Bumi gonjang-ganjing, pasir ukir samudra agung alas wana kanti tuturan. Iya ya Pangeran. Rakriyana Patih Sri Mung Magadha maka miwah Sri Mung Melila. Oh, selama maniran ora pernah nganter upeti nuju Arab negara. Menawi ora salah kinarima ya, enjang kagan kinjing jayeng rana. Ya kini manira ambalik raga maring sira Sang Jayeng Rana. Pukulun sadewa. Menawi paran titah inandika hamba lumiring. Apa kundur wadua bala kang mundur perang? Maju. No, kencang no dulu no. Damin Official. Ndeq araq negare makueh wus prapte mari pinggir negare. Angin mulai jayeng rane ikang prapte, ikang prapte sasilih ire aran Raden Suwandi. Di dalam ke tahun baru iya. Eh, nagih upeti ucapan ire nyawuk. Oh, iya. Ah, makueh prajurit ingan nike mati kapisanan. Ah, ambil kisahne ikang mati malayu matur pawikan maring paduka. Yan mangkane minggir hak waduh pada sapa ngerti. Iya, iya, Patih. Mangkin wis prapte prajurit sajengan. Nagih upeti, coba metuhakna sareng kalih musila. Awarahakna, norahan dagaan balik raga Sang Prabu. Ambil yan mangkane Sang Prabu. Amin. Baye, baye, siapa anu ngabagus sikit reman? Ya, tutur hakna. Yang sira datang kumauruh. Manira Raden Suwandi Yusuf putranira Luqmanul Hakim, amingka perintah dening Jayeng Rana anake upeti maring Sang Prabu. Dening negara Magadha, kirang sandang pangan, kasayahan. Ya, marganira mula bisa ngantar upeti maring Jayeng Rana maring Arab negara. Wah, wah, alasan kekeringan desa ndeq wah mauq nggaro, sira bayar pajak-pajak Mekah, lekaq lalo sang mele congah. Lah iya, manira Suwandi Yusuf mangkin pacang nagih upeti nike. Yan mangkane manira ngadang sira haji sira ambedah negara, tan harap mayu mele. Udah kawasa tanding perang lawan Suwandi Yusuf. Sakti gagah prakasa pedang ireng wir kadi iraki namrang. Aduh, maring Prabu. Satrian Pati. Ya. Sri Mong melelenggi kakangmu Sri Mong Magada. Sang Prabu wus gugur maring medan paprangan dening pedang ira Raden Suwandiri. Ambaka dudune melayu larut kapelarut. Yani ngandika pun metu maprang ora mati. Yang mangkane parang. Bagi bakal. Kembali ni. Abis seran, dia ngomel. Yang ngandika jereh perang lawan Suwandi. Becik mungkul hakne ngaku kalah. Ngaku kandap. Serahakne putri ngandika andadi pajak ira, dadi bupeti ira. Maring Jaya. Kami aja perang maring ira Suwandi Yusuf. Oh, lah iya yang mangkana pati bakal. Oh. Saya utusan dari Raden Suwandi Yusuf. Apa mau melawan, mau tidak? Serahkan upetimu selama 5 tahun. Panakawan, apa lagi alasannya? Dening manira nolahan lebih upeti pajang katur maring Jayeng Rana. Madining setia manira maring ira Jayeng Rana, manira suka anyerah putri manira andadi upeti maring Jayeng Rana. Bojang serahanak jadi pajak andin setia leq wong Menak. Apa ya? Kanggo kira-kira. Wah, kanggo aku nyerah besok pendek. Ya, terimanan putri manira. Andadi upeti maring ira Jayeng Rana dulu. Aku ni sekedar utusan. Ya, aku beketuan Raden Suwandi Yusuf dulu. Raden. Ya. Amba nete lugraha Raden Suwandi. Amba ngaku kandap lan ukur. Daging harta kang pacang katur maring Jayeng Rana nurahan. Andadi satya bakti hamba maring andikane. Mangkin amba serah putri hamba. Dewi Nila Kusuma andadi upeti maring Jayeng Rana. Sira pacang serah putrimu Dewi Nila Kusuma andadi upeti maring Jayeng Rana, apa nggak? Mantap. Angka dia apa? Jayeng Rana menanggapi tengen maring bumi Arab negara. Mula lelah. Ya, metu ngapa? Mula anggur senjata. Mula Jayeng Rana kang tinalima Nila Kusuma. Manira ayo dia tinalima. Jadi upeti ini di bawah Menak aku, tiba aku salah manusia, aku salah rampak perang. Ah, Jayeng Rana dan buat momot senina di Mekah dia mabeng. Ambil niki upeti maring Jayeng Rana aja sira ngucap mangkana. Jayeng Rana nolak tinalima upeti putri Nila Kusuma. Manira ingkang Yogya. Manira masih lajang tampak nasi mau paling karma. Mula angker istri manira sudutur. Mendung Raden, lagu tanden. Serah dulu wong Menak bepedingin doang ya, nak remak. Dia kanggo maraq nu. Mari nete jadi wali anu ya. Lakuan maraq ini, ajong di kau. Pekok, pekok, pekok. Balik pekokan laku. Nila Kusuma hika paripola ingsun andadi jaraan terang. Aja katur maring Jayeng Rana. Ah, nana, Nila Kusuma. Siapang sira katur maring Raden Suwandi. Anging saestune sira pacang katur maring Kyai Rangga, anging Suwandi Yusuf kang alang-alangi. Saprentah ingandika Jeng Rama. Alembuang, alembuang. Ayo. Lah, lah. Lah, itu mau bagian macam ni. Ah, ambil kamu dia, wah. Bilang nenek nanjeng dia. Alah. Ampun, Raden Suwandi Yusuf. Terimanen panugraha amba manggetan kena bayi. Aja lali, aja lali. Anak kawan, ayu rupane lali. Yen datu solah lalo nyawek. Ie jari pajek di bawang medak laguq kekaji. Merebut ie, ngetekem die. Menurut aturan adat nang kanggo. Mesti terserah di bawang medak, perlu kekaji yang mau. Yan katur maring Jayarana, mandiran ora oleh paran-paran. Nggih. Pasti ndang pelinggih kawan adalah usia dia mau. Tetep ngajak penonton. Lamun dia nyeroboh, oh, agama Islam. Mayane. Hah? Singgah nang muka. Wah, dia tahu kita dengan ini, wah, rapet kan kita dengan mama, wah. Pangan kabudaye. Upayane. Aduh, tan kawas. Mane nanyang lara nyaruk penganten anyar maring negara Magadha. Jawa. Pilih aku nang nganike suka. Amba mangse perawan satu. Ora pernah kasentuh. Liya nanging nanging Raden Suwandi. Iling-iling dari kula ngabdi. Raden Suwandi. Raden Maktal dateng kiye. Anak barang Raden Maktal. Manire tatkala nire bagia nyaluk pengantin anyar anak barang. Inandika iki dawek ajih inandika anggaga meleng perintah ira Wawu Jaya Belanda. Angapa inandika angambil di Diah Nila Kusuma? Saestunike inandika salah akle maring Wong Agung Jaya Belanda. Wau inandika kang angambil. Nah, dasar Raden Maktal. Ini adat dengan no jadi Pesuru no ya baik-baik, jadi pajak kaki bawah mendak iye pejuru. Nggih napa wong mendak orang rakus sama perempuan no, Raden? Yang manire kawan mangkin mantuk mari Arab negara. Ya yang Raden ikang ambilan mulu mangkanya. Ya diletang sikue mari manire. Kembali mantuk akan mari Arab negara. Mari. Nah, usir Raden Maktal sana sehat iye. Akhirnya aku mele, aku pembagian aku dalam perang, aku baik iye, bila kusuma, boleh yuk maka to kamu. Gaya usir Raden Maktal, ngaturan mano Raden Suwandi lo rumah ini. Lah. Masih amatur maring tuan Nyai Rani. Bagaimana ini lama-lama ngone-ngone nih? Raden Suwandi Usul, lalu peran nih dalam cerita nih ama bao. Apa yang lu beku nih? Nggak pernah pulang ke Bima, Pak Beko. Di Bima nggak ada hujan, nggak ada panas, bagi-bagi begini kalau anu. Oh, iya. Iya, namanya orang membawa pemban. Namanya pembawa pemban itu amanat. Dia mau nagih utang Raja Magadha yang tidak pernah bayar pajak 5 tahun. Ya, semua dipajak-pajakkan sekarang, beduwe sampi pajak sampi, beduwe rumah tangga pajak rumah tangga. Ih, engkah harap pajak-pajak nih. Ya, pajak itu perlu untuk membiayai pembangunan yang ada di Indonesia ini. Lamun ndeq wah bayar pajak, Pak Beko, berarti Anda bukan warga negara yang baik. Heh, susah doang. Bedoe anak, bedoe bayi balo kuliah, wah kuliah lueq. Ya jari sarjana, wah jari sarjana nganggur, ndeq bedoe pagawean. Engkah bagaimana ini? Mana corona, mana penyakit demam berdarah. Susah kalau aku. Makanya jangan beranak banyak-banyak. Kalau beranak banyak-banyak, itu nanti keluarga berencana ndak akan sukses. Aku saq susah semamaku ndeq mele keluarga berencana. Yo, pasti ngangkat dengan mama disuruh be-KB. Au. Pire anak biwah? 7,5. 7,5. Au. Biwah be-KB. Kereng ku be-KB. Lagian lepos-lepos diri, kontrasepsi no. Senang ni, dong suruq kadu kondom. Jadi kelebet, ning. Angkat di kelebet. Ya no bewang ke. Terus, dia no be-KB. Wah, ni laeq kadu kondom, kemadian kondom no leq dalem. Angkat kemadian. Au, dia ketindoan leq bau. Dengan perus-perus, not kondom no leq dalem, ketinjot ni ya. Terus dia lalo jok dokter. Lalo tebadaq siq dokter besok kalau mau nganak subur dia kondom itu. Terus ape nganak-nganak mulai subur kanak keno bejubah siq kondom no. Ape bejubah? Au, sambil ngem katik colok. Oh, angkaq iya kena-kena. Ketua petugas keluarga berencana yang baik, bagaimana cara? No. Tahu. Kamu tahu piaq anak, tetep lalo jok. Apalah posyandu, lalo betimbang kanak, kadang-kadang nganjeng vitamin, adeq sehat walafiat. Aku jaq beku pirangan ni, ngendeng obat kuat, angkaq dia ngaku obat tidur. Lah si ngaku dia kira kadu obat kuat, dia ngaku ya obat tidur, tidur langan dua jelo dua kelem payu. Kita kamu ngeno eko. Jarian lamun dia araq, dia naraq. Aku ku pesaje, dua kali ku jari bebalu. Terus, dengan mame nyelek kuru mauqku. Kurine manuk doang. Yuh, angkaq bikin manuk. Iya, manuk. Makanya ku tempat-tempat mana jalan Sumbawa. Ama isi, kali nama kese, awakne kode, iya. Jangan kode awakne, laguq pengigitne sehat. Nah, rongke, wah. Paling dengan mame, nggak ada saduku, saq paling saduku dengan mame, saq butak-butakan, otakne. Oh, Dewi. Payah, jangkung tinggi, senet kurang, bau kurang. Terus, udah. Nah, iya, pelapetan kuno ya bani nakil leq bau. Maraq aku percuma, awak atletik maraq side percuma. Mulane sombong-sombong tao nine zaman sekarang. La ilaha illallah. Araq Raden Nakal baru liwat. Ya, Pak, udah mah. Aku paling iye meruk tok iye, ye matur di wong enak. Raden Suami congah. Yuh, angkaq congah. Yuh. Jari tande kebakti leq wong enak kuning datu. Magade ni ketah, ya keserah anak, ini Kusuma. Jari tande kebakti leq wong enak. Sili Suwandi, angkaq wong enak tande serah anak kamu, aku sekelah peran dese, sekelah lampaq angen Mekah kibate, aku berhak ya terima. Penasihat si Raden Nakal, ule juluq jok Mekah jauq dendeq Nila Kusuma. Side wayah kanjeng yaq merariq lemaq temen. Laguq ape unin ie Suwandi? Lamun jauq uleq tipaq Mekah, ndeq mungkin lauq kancene tekawin. Pasti wong enak, pun aku salah mesiaq ndeq kemauq. Kalung bedah ndeq berugaq, kalung lelah ndeq upaq, uni. Sini Raden Nakal uleq nangis. Matur doang leq wong enak, uni. Laguq leq perjalanan dait ke baruq. Penganten. Penganten ngumbe. Inaqne kadu longres, denden anak boye penganten. Liwat jemaah tablig geni, sabaoq-baoq geni. Inaq, nike bani dengan baoq, kuning kanak geni. Lain mejok sedi kiri. Di sedi kiri araq dengan baoq. Inaq, ni endah dengan baoq. Lain mejok sedi kanan. Araq dengan baoq masih. Julu lain araq baoq. Angkat nyosop leq longres inaq. Nongaq-nongaq di dalem. Inaq, ni endah dengan baoq. Sai tu nongaq longres inaq. Jalan kanak lamun araq bulu paranne baoq doang. Oh, terus, nah, niki keterutuk Raden Nakal ni. Sentuh lauq gegedangan ni, coba sih, ape manik Raden Wong Merah. Ya, para jemaah pengantin dari jiwa dulu sejenak. Ada segera jalan hidung kopi untuk menyehatkan pertemuan kita. Jadi bersabar dulu sejenak, ya. Ngopi julu, ngopi, ngopi. Ngopi bau, ngopi. Istirahat ngopi dulu. Amaq kecek ngopi julu. Bare. Kembeq nuni, Mas. Kembeq nuni. Merariq kance dengan lain. Aku ni. Bang. Nah, itu kan. Bang. Stop dulu. Main tebing.